dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Jawaar jawwee jawwishaa hayyuu fi qaruuxee tokkicha gudishaa bifaanis bareedaa kokkoflaa bashaashaa amallisaas gaarii dachiidha firaashaa qabsoo jawween godhes namuu waliin beeyna nama sodaan qabne leenci dhugaan jeyna waan inni hin qabneen faarsee isan qoysu hujiilee isaatis dhugaa isaan dhoysu jawaar nama sabaati nama sabarra cichu sabumaaf dhama'ee sabaafif maraachu sabaa sablammoota jechaanis eeggataa oromoof dhaabbatus hundumaaf hojjetaa mirga isaan dhaban ol baasee dubbataa takka irraa nafne namummaaf falmataa takka irraa nafne namummaaf hojjetaa fakkeenyaaf yoo laalte ummata sidaamaa gabrummaa irra turte roorroo shiraamaa kan waliin dhaabbate tokko jawaaruma guugul godhi ilaali eekunu isuma guugul godhi ilaali eekunu isuma rabbumaatu kanneef badhaasa jeenummaan qarummaa jeenummaan gootummaa jeenummaan bilchina hayyummaa jeenummaan ulfina kabajaa nama fedheef kanna rabbiin mootii arjaa nus jawaar nuuf kanne furmaata farajaa nus jawaar nuuf kanne furmaata farajaa sodaata kan qabu hoggaaniif haasaw sabasaaf qabsaa'aa diinaaf gadin jau ni yaada dhagaa afa dura jawaar dhuf jecha isaa tokkichaan diinni caphee kuf oromummaan dursa Itiyoophiyummaami I am Oromo first isumaan nawaami dirqumaan fidanii nurratti fe'anii amnaari Itiyoophiyaan Oromoodhaani GL Jazeera irratti hoggaa deebii kan diinni rafeen bulle in agarree saboo diina mudhii kutee mataa raasee lulle I'm not exaggerating to make my poetry worth. Even his haters know that I'm speaking the truth. Nanso be Oromo walumaan agarre. Diina mudhii cabsee hin galchine tarree. Nama akkasi gabrummaan hundidee mataan ol qabuuf walitti nu fidee hurreen raasaa qe akkamit daganna arra jawaar dhabne akkamit boqanna. OMN miidiyaa gadhaabuu jalqabee barreessee dubbatee Oromoof lallabee Oromoo facaatee if wallaaltee hafe. Gabrummaan dhamaatee firra ciiftee rafte kutaa fi amantii wal qoqqoodaa dhuftee gosaa fi gandatti wal filtee galte cuufa bakka jiranitti barbaadee amnaawee kaabaa kibba deemee addunyaan naannaawee mataa walii qabee hin jaarree qabsaawee tokkummaa Oromoo hin finne hadhaawee namoonuma beeynatu ni dhugaa adii wanni keessa turre hedduun isii badii qabsoo inni godhee nutti deebisee abdii galatan badinaa rabbii galchaa hamdii galatan badinaa rabbii galchaa hamdii jecha jawaarirraa waalalteen barattu isaatu balleessee gosummaa fokkottuu jumlaan dhuftan malee tuun isin hin baastuu gabayaan Oromoo chachaaroon bitattu je'ee facaasne sanyummaa gosayyuu waan godhe nagarree arki jawaar hayyu kana qofaa miti hujiin jawaar hedduu galmee seenaa laali seenaan isaan baddu muuvimentii islaamaa dimtsaachiin isamaa qabsoo kan finiinse tokko jawweedhuma maafuu akkattan jarana kun haqiidhuma gootowwan muslimaa hakka kaamil shamsuu hakka ammaddiin jabal goota seenaa nabsuu hidhaa gaafa seenan jawwan hin callisne isaan hidhaa baasuuf ofitti hin qusanne takkaa baatee nafne sagaleen isaa xiyyaa gabrummaan hin bultu walii lammiin tiyyaa je'ee miidiyaadhaan nuuf lallabee iyyaa ciisee rafeen bulle halkanii fi guyyaa nurraachi buqqaasee waan nutti hidhibdee diina ciisa dhorke balbalatti shidee eeysarraa nu kaasee eeysa akka nu fide namuu waliin beena dhugaa jawwee qabu sagariin maaditi nama baramee qanuuf jecha if waadee mataa nu ol qabee ambatti nu dhaate arra diinaaf dhabuun shee minuuf salphina wallaahi qaanyii guddoo Oromoof fokkina Oromoof xiqqina paartiin gabroonfataa sobduun haqan gartu diraamaan jaratti biltsiginnaa martu jawaar hidhaan eexee kiyyibni afuuftu garaa nama gubdii waa nama raffiftu namni qaaliin qabnu kennaa rabbii keenyaa gootichi tokkichi gartuun ija teenyaa arra hidhaa seenee akkamitti teenyaa arraas akka kalee kunoo tuffatamnee osoo lubbuun jirru jiratti awwaalamnee guyyaa adiin bilaa ashkunoo ajjeefamne hanga yoom jiraanna yaa rabbi gabroomne hanga yoom jiraanna yaa rabbi gabroomne ifa xiqqaa garraan jarjarree gammannee osoo turreen bulin deebinee gaddinee guyyaa adiin kunoo jiruu nu kaamamne nuti susneen teenyu hin dhiisnu callisnee hamma jawaar baasnu hayyoota Oromoo hidhaasanii yaasnu خلاص ولي جاي ميدا جرام بونيو حقا قمنو دمني سودانين تتنيو حقا قمنو دمني سودانين تتنيو Oromoon miskiina Oromoon qulqullu Oromoon miskiina Oromoon qulqullu Oromoon gaggaarii abaasaan hin mallu roorroo firra dhiifnee manatti hin gallu hamma bilisoomnu gaccifnee hin bullu hamma bilisoomnu gaccifnee waan bullu namu bakka jirru sossoonee falmannaa gumaa lubbuu dhabnees boru ni baafannaa rabbi gargaarfannee diinee irra aanna diraamaa abiyyiif abdii hin kutina abshira inshallah tokkummaan qabsoofna wulii ni bilisoomna wulii hin sobomnu numa bilisoomna abshira inshallah tokkummaan qabsoofna wulii hin sobomnu numa bilisoomna هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلين خي خبجمو كقالي خن خنسني ولين توري عن حمزة لينج إسلاماتي
ربي جوار خيناس نوها باسو موتما ظلمي تناس نورها خاسو إن شاء الله دعائي قرأت جبات بإذن الله حقق أمنا بإذن الله حقق أمنا إرأنا قرونا من الرفسنا الربا في إموشنا خيسان افتوحات ولي قرقل تاني ولي اللولنا والقبض حركته كتهادي ما إن شاء الله نما بلسومنا عبديهن كتنا نما بلسومنا بإذن الله دراما نما ديما جروخون دي وني أما ديما جروخون دي سايكولوجي أورومو تتأبسو في بيتا سايكولوجي أورومو تتأبسني أنو أورومو خيسة تتأبسو في خنون دو قراجران واميك بكتك كاغرتي أكا أورومو ولي دميتي أو نقانة قولوا شرميك أو جتاجراني جبادا خناف قدين جئنا جبادا خناف قدين جئنا إن شاء الله بإذن الله تعالى والله بإذن الله تعالى الرمى أن يا ربي نبي سومس يا ربي ندن ديسا موتما قبرهم فتاخنا نور خاص جوار حمزة بورنا بك على قربا في وروته هداجران قادت إيشتو أو يمني هند يا ربي خين ينوباسي ورحك عمله لمه هدا سنجرو هند يا ربي خين ينوباسي بإذن الله أكما مدرو إرآ النت إرآ نفتنيا بلسما قوم فني إن شاء الله الدنيا رجرات شما فتنيا رب ورحك قبته حق الرد رب نهاغدو حق خينياس اوسو الدنيا تنران ديم نوفها باسو channel خ يافنا من هايراتن لايك سبسكرايب غودا ان شاء الله لينك خنا لي شير ولي غودا يادك ابدني لي كومنت جلت يبسدا غافيك ابدني لي كومنت جلنا خايا مان راكا ولا لو سيو بربادني لي فودور ان شاء الله ولا لو متدوري هدو سنتولو ان شاء الله نابريسا قبدتي سنفدي هذا هنقدينا نوفقا يا هنبوينا إن شاء الله جبادا أورمون تنجا جبدو أوليك أمنا هنكوف نوف شرين الريادني هميلكاون بإذن الله هميلكاون أكسو بلين خيا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نجيها الناتورا